وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه، ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Ша хӀора адаманна а вортан тӀе тӀедиркина цуьнан жайна ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Къематдийнахь иштта хьавогӀур ву-кх иза шен жайница. ХӀоранна а шен вортан тӀе дӀадиркина жайна карор ма ду. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. И къематдийнахь хьакхаьччу хенахь и жайна хьадиллина карор ма ду цунна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа эр ду боху Дала: اقرأ كتابك. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا, аьлла, эр ду цуьнга. ДӀадеша хьайн жайна, эр ду. Хьо хьо воцург кхин цхьа а теш хьуна оьшуш вац хьуна тахана, аьлла, эр ду цуьнга. Оцу адаме, хӀора адаме эр дерг хӀун ду? Цунна цхьа а кхин теш оьшуш а вац. Цунна вортан тӀехь хила долу, цунна дика а, вон а дӀаязлуш хила долу и жайна къематдийнахь цуьнга шега хьа а деллийтина, дӀадеша эр ду. Ткъа цо ша дӀадоьшур ду иза. И мел дерг а ша дина долу дика а, вон а дийнахь карор ду цунна. Цул тӀаьхьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا, боху Дала. ТӀаккха иза жайна хьахдинчул тӀаьхьа Дала боху: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Нийсачу новкъа тӀе ваьлла дӀаваханарг вуй, боху, Ӏамал еш, Далла Ӏибадат деш дӀаваханчун шена карор ду шуна иза, боху. Оцу дийнахьа и шен жайна хьадиллинчу хенахь оьшур ду шуна, ойла еш цу хӀуманна. Хьан жайна хьаделла дезар ду хьуна, лаахь а, ца лаахь а хьаделла дезар долуш ду и жайна. ТӀаккха и хьадиллинчу хенахьа, оцу меттехь карор ду хьуна, хьо дика Ӏамал еш, хьо Далла Ӏибадат деш, хьо дӀавоьдуш хиллехьа, оцу меттехь хьуна пайда карор бу. Амма, боху Дала: ومن ضل فإنما يضل عليها. А тилвелларг, боху, букъ тоьхна, Дала дайтина долу жайнан букъ тоьхна, Дала вайтина элчан букъ тоьхна, цунна дуьхьал ваьлла хилла волу саганна, ша шена дуьхьал ма ду цунна иза, боху, къематдийнахь. И цул тӀаьхьа Дала и аяташ дӀадерзочу хенахьа, и дика а, вон а Ӏамал юьйцучу хенахьа, ولا تزر وازرة وزر أخرى, боху Дала. И шуна хоийла, цхьаммо дина долу къа кхечунна цхьа а зе хир доций, я цхьаммо дина долу къа кхечунна тӀеяздеш доций. Ахь Ӏайха йина йолу Ӏамал карор ю хьуна, наха йинарг хьуна карор яц. ТӀаккха наха дина долу къинош, я наха летош долу къинош хьуна цхьа а зе дийр дац. Я ахь деш долу къинош хьуна хьайна бен зе дийр дац. Цундела тахана нахе хьежа везаш вац, тахана цхьа Ӏаьсбевлла лелаш болу нах хилча, хьуна хьайна а моьтту моьттуча, мега моьттуча лелаш йолуш вац бусалба саг. Цундела Дала боху хьуна, хьайна бен карор дац хьуна хьайн лелийнарг. Ахь лелийна долу къа цхьанне тӀеязор яц хьуна, я наха лелийна долу къинош хьуна тӀеязор дац хьуна. И дӀадерзочу хенахь Дала боху, я аяташ дӀадерзочу хенахьа: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. И АллахӀан къинхетамах къинхетам бу шуна, ша цхьанна дена Ӏазап дина ма вац шуна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, царна элча вайтиний бен, царна хаам биний бен, царна нийса декъ дӀагойтиний бен, царна я хаам дӀабиний бен, АллахӀ Дала ша цхьанне Ӏазап дина вац шуна, боху. Цунах вайна хаа деза, АллахӀ хьикмате ву, АллахӀ Ӏадл ву, нийсо еш верг ву АллахӀ. АллахӀ зуламе вац цхьанна адамаца. Цо элча вайтина а воцуш, я нийса некъ билгал бина а боцуш, ша кхоьллина боллушехь и лай, нийсачу новкъа тӀехь, тавхьид йолуш, Дала тавхьид синош чу кхоьллина доллушехь вайна, Дела цхьаъ вар синош чу кхоьллина доллушехь вайна АллахӀ Дала Ӏазап ца доккху, ойла еш, Ӏазап ца доккху цо, и элча ван вайтина, и дин вайна хьакхачийначул тӀаьхьа бен. Цул тӀаьхьа ахь букъ тӀулгӀахь хьуна цхьа а бехказло яц боху ду иза АллахӀ Дала. Цундела хьахдина ду и, ша цхьанна дена Ӏазап деш ма вац шуна, элча вайтиний бен. И элча вайтиний бен кху хӀун боху ду? И дин вайна хьакхаьччий, Къуръан, суннат вайна хьакхаьччий, вайна бехказло дӀаяьлла оцу меттехь боху ду иза. Вайна хӀоран тӀе а оьхуша, хьуна яра тӀелацахьара, ахь хьо дика кӀант ма вара бохуш, лела веза боху дац иза. Хьуна Къуръан, суннат, ислам дин хьуна девзиний, ислам дин дуй хиъний хьуна, оцу меттехь ахь бехказло дӀайолуш ю. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.